Enw i yw Caryl a dwi'n gweithio i Senedd Cymru fel swyddog addysg ac ymgysylltu â phobl ifanc. A dyma'r ail vlog yn ein cyfres o vlogiau sydd wedi'w selio ar adnoddau'r Senedd o gwmpas pleidleisio 16. Mae 4 vlog i gyd, gyda'r vlog cyntaf yn canolbwyntio ar hanes y Senedd, vlog rhif 2 yn canolbwyntio ar pwerau'r Senedd, vlog rhif 3 yn canolbwyntio ar aelodau'r Senedd, a vlog rhif 4 yn edrych ar pleidleisio yn etholiadau'r Senedd. Mae'r vlog yma felly yn canolbwyntio ar pwerau'r Senedd. Mae pob vlog yn cynnwys pynciau trafod, fideos wedi'w hanimeiddio a tasgau i chi eu chwblhau. A mi fyddai yn mynd â chi drwy'r tasgau, yr rhoi amser i chi wneud y tasg a wedyn yr rhoi atebion y tasg i chi drwy'r vlog yma. Mae'r vlogs yn rhan o gyfres ehangach o adnoddau, felly os ydych chi eisiau gweld yr adnoddau yn llawn, mae'n bosib i chi clicio ar y link sydd ar y sgrin a mi fydd hwnnw yn mynd â chi at dudalen hwb, lle mae'n bosib i chi weld yr adnoddau i gyd yn fan yno. A da chi'n gwybod erbyn hyn bod Cynulliad Cenedlaethol Cymru wedi newid ei enw, wedi cael ei ail-enwi'n Senedd Cymru, neu y Senedd yn fwy cyffredin, a hyn wedi digwydd ym mis Mai 2020. A mae newid enw y sefydliad i Senedd yn adlewyrchu sut mae ei gallu i greu cyfreithiau i Gymru wedi newid dros y blynyddoedd. A dyna da ni'n mynd i fod yn edrych ar mewn manylder yn y vlog yma. Beth mae Senedd Cymru yn cael creu cyfreithiau arno? Beth yw'r pwerau sydd ganddo? Cyn symud ymlaen, ar ddiwedd y vlog diwethaf, mi wnes i ofyn i chi ystyried y cwestiynau canlynol. A dyma yw ein pwnc trafod yn y vlog hwn. Pa faterion sy'n bwysig i chi fel pobl ifanc? Pa faterion sy'n effeithio ar eich bywydau o ddydd i ddydd? A be fyddech chi'n ei wneud yng Nghymru i wella bywydau'r pobl ifanc sydd yn byw yma? Mae'n bosib i chi roed eich sylwadau neu ymatebion i'r cwestiynau hyn yn y blwch isod. Da ni nawr am wylio fideo wedi'w hanimeiddio sydd yn edrych ar pwerau'r Senedd. Mwynhewch! Mae Llywodraeth Cymru yn gyfrifol am wneud penderfyniadau ar lawer o'r materion sy'n effeithio ar ein bywydau bob dydd. Mae Senedd y Deyrnas Unedig yn creu cyfreithiau ar rai pynciau sy'n effeithio ar y Deyrnas Unedig gyfan. Materion sy'n cael eu cadw nôl yw'r enw ar y pynciau hyn, gan gynnwys ynni niwclea, materion tramor ac amddiffyn. Yng Nghymru, gallwn ni greu cyfreithiau ar faterion sydd heb eu cadw nôl gan Senedd y Deyrnas Unedig. Mae Llywodraeth Cymru yn cynnig syniadau ar gyfer cyfreithiau ac yn gwneud penderfyniadau ariannol ar sut i wario tua 17 biliwn o bunnoedd o flwyddyn ar bethau fel addysg, gofal iechyd, yr amgylchedd, diwylliant ac iaith a thrafnidiaeth. Gwaith aelodau eraill Senedd Cymru yw ystyried, trafod a phleidleisio ar y cyfreithiau sy'n cael eu cynnig ar arian mae Llywodraeth Cymru yn bwriadu ei wario ac awgrymu sut i wneud Cymru yn lle gwell i fyw a gweithio ynddo. Ers 1999, mae cyfreithiau pwysig wedi cael eu pasio i helpu gwneud Cymru yn un o'r gwledydd gorau yn y byd ar gyfer ailgylchu, rhoi statws swyddogol i'r Gymraeg ac i drawsnewid y system rhoi organau. Croeso nôl! Dwi'n siŵr bod chi wedi dysgu llawer mwy am pwerau'r Senedd, a mae gennai rwan dasg arall i chi. Tasg pwerau'r Senedd. Fel wnaethoch chi glywed yn y fideo, mae gan y Senedd bwer i greu cyfreithiau ar sawl pwnc sy'n effeithio ni fel pobl Cymru a chi fel pobl ifanc o ddydd i ddydd. Ond ganddyn nhw ddim pwer i wneud cyfreithiau ar bob dim yng Nghymru.
Mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig, San Steffan, yn cadw rhai materion yn ôl, ac maen nhw'n creu cyfreithiau ar gyfer y Deyrnas Unedig gyfan ar y pynciau hyn. Mae gan Cymru y pŵer i greu cyfreithiau ar materion sydd ddim wedi eu cadw yn ôl gan San Steffan. Ond pwy sy'n gyfrifol am be? Ar y sgrin, fe welwch chi gyfres o faterion gwahanol. Eich tasg chi yw oedi'r sgrin a ceisio penderfynu pa materion sydd wedi'w cadw nôl i San Steffan a pa materion y mae'r Senedd yn gallu creu cyfreithiau arno. Rhowch cynnig arni. Iawn, yr atebion felly. Yn gyntaf, y materion gall y Senedd greu cyfreithiau arno. Dyma ni. Yr amgylchedd, tai, gwasanaethau iechyd meddwl, gofal iechyd, dŵr, y gwasanaeth tân ac achub, hamdden a chwaraeon, bwyd, henebion, twristiaeth, addysg, amaethyddiaeth a y Gymraeg. A felly'r materion sy'n cael eu cadw nôl gan San Steffan yw y cyfryngau, y rhyngrwyd, y gofod, byd daliadau, ynni niwclear, rheoli mewnforio ac allforio, post, mewnfudo, loteri, negodi Brexit, trosedd a phlismona, hela a cyffuriau. A felly gobeithio ei bod chydig yn gliriach erbyn hyn pwy sydd yn gyfrifol am be pan mae'n dod at creu cyfreithiau i ni yng Nghymru. A dyna ni wedi cyrraedd diwedd vlog 2. Cyn ein bod yn gorffen, mae gennau rhywbeth i chi feddwl amdano yn barod i chi wylio y trydydd vlog fydd yn edrych ar aelodau'r Senedd. Pa sgiliau, profiadau a nodweddion yn eich barn chi sy'n gwneud gwleidydd da? Hwyl am y tro, a mi welai chi yn vlog rhif 3.